Sierra Leone, welcome back, welcome back to Match TV Blog. Tide a de ya fɔ tɛl una ɔl wetin una nid fɔ no abawt di preparation of wi darling Leone Star ɛn di preparation fɔ di African Cup of Nations. Yu no, wi go tɛl una ɔl dan di insay tide, ɛn wi go tɛl una abawt tu apɔyntmɛnt we di SLFA dɔn mek. SLFA dɔn apɔynt tu pipul dɛn fɔ lɛ dɛn tek pat insay di African Cup of Nations. Wan pɔsin as an ambassador ɛn wan sport care therapist, we insɛf na frɔm Belgium, yu no. So wi go tɛl una ɔl abawt dat. Ɛn wi go tɛl una wetin Musa Tombo prɔmis in wɛf, we Awa Tombo, wetin i se na social media se in man gi am a big prɔmis fɔ se i go skɔ sɔm amount of gol. Bɔt wi go tɛl una abawt ɔl da tin de, wetin Awa se. Ɛn also wi go tɛl una abawt di preparation ɛn abawt di pleya dɛn, dɛn farewell we dɛn fans dɛn de sho to dɛn rayt naw. Most of dɛn pleya dɛn rayt naw na dɛn kɔmyuniti dɛn, dɛn no dɛn fan, dɛn dɔn ɔganayz di fan base ɛn dɛn ɔl de sho farewell to dɛn pleya ya. Ɛn ivin sɔm of di pleya dɛn rayt naw de go to dɛn famili dɛn fɔ tɛl dɛn gudbay ɛn go na dɛn kɔmyuniti dɛn, aks sɔm rilijɔs pipul dɛn fɔ pre fɔ dɛn, yu no, so dat wi go si wetin dɛn go du insay di African Cup of Nations. Gayz, wi go tɛl una ɔl abawt am insay to di program. Bɔt bifo a go further, lɛ a tɛl una abawt di gud tin rayt naw we de apin tide. Se, wɛl, i go gi wi fans dɛn sɔntin, i go boost dɛn ɔp wit dɛn data sistɛm. Dɛn a bin tɛl am se, oke, wɛl, no prɔblɛm. Bɔt mi nɔ no pipul we de wach mi chanɛl ɛn a nɔ no frɔm usay dɛn gɛt sɔpɔt frɔm. Dɛn i se, oke, no prɔblɛm. Naw, ɛni vidio we yu du, lɛ pipul dɛn kɔmɛnt na di kɔmɛnt sɛkshɔn so dat insɛf go pik, ɛvri wik i go pik tri pipul dɛn we i go sɛn a gift fɔ. So, ɛn ɛnibɔdi du ya we dɛn sɛn dis gift fɔ, bikɔs a want fɔ du ɛvritin wit transparency. We dɛn sɛn am fɔ yu, a go put in nɔmba naw na dis skrin ya, we yu go screenshot di data we dɛn sɛn fɔ yu ɛn sɛn am na da nɔmba de, so dat in previous video wi go also sho pipul dɛn ɛn as wɛl, so dat until January ɛnd. So na so. So gayz, ɛn anɔda tin egen, wan Sierra Leonean big blogger dɔn sho mi lɔv yɛstade, we i post wan of mi vidio abawt Yaya Kallon, way i nɔ riprizɛnt Sierra Leone. If yu no wat da vidio is, go ɛn go wach da vidio. I de na mi chanɛl ɔlwez, ɔ ivin insay Salone, go bikɔs dɛn gɛt di link. So dis gay, thank you very much insay Salone. A no, a appreciate am so much. Thank you. So gayz, lɛ wi go insay prɔpa wan abawt di program we wi de ya tide abawt. Lɛ a tɛl una wetin wi de ya fɔ. As a bin de se earlier, SLFA dɔn apɔynt tu pipul dɛn, wan as an ambassador ɛn wan as a sport care therapist. SLFA dɔn apɔynt Mohamed Kallon, we na Sierra Leone legend, as an ambassador fɔ di nashɔnal tim na Cameroon. Yu si, dis na wetin wi nid na Sierra Leone, oneness, yu no. Mohamed Kallon bin dɔn ivin dɔn plan insɛf fɔ go na Cameroon. I dɔn ivin mek kɔntakt dɛn, bikɔs wan tɛm a de wach wan of in program we i ivin de tek pipul nɔmba we de kɔl frɔm Cameroon, se, "Oke, a dɔn gɛt yu kɔntakt. We a rich de, a go kɔntakt yu." Yu no, witawt ivin in no se SLFA gɛt fɔ gi am da kayn apɔyntmɛnt ya. Yu si, Sierra Leone, wi jɔs gɛt fɔ lɔv Sierra Leone, wi jɔs gɛt fɔ sakrifays fɔ Sierra Leone, ɛn so dat leta wi go si wetin kin apin fɔ wi. So Mohamed Kallon, gud wan, ɛn gud wan to SLFA fɔ apɔynt wi legend, bikɔs dis na pipul dɛn we bin dɔn riprizɛnt Sierra Leone na di ɔda African Cup of Nations we Sierra Leone bin dɔn go. So dɛn no wetin i tek. So gayz, thank you very much to SLFA. Ɛn anɔda apɔyntmɛnt we dɛn mek, dɛn apɔynt wan Belgian, yu no, sport care therapist, fɔ tek kia of di tim insay Cameroon. Yu no, wi nid sɔm of dɛn kayn tin de ya, yu no. Dis na big kɔmpitishɔn, so wi nid mɔ external force, lɛk wi nid mɔ kwaliti sɔm tins, yu no, we i kam to medication biznɛs, bikɔs wi no wetin futbɔla dɛn de min we i kam to health biznɛs. So gayz, dis gay in kɔntrakt stat in di 27th of December 2021, ɛn i go ɛnd jɔs afta di African Cup of Nations ɛnd, na in kɔntrakt go ɛnd. So i go go bak na Belgium bak. Ɛn dis gay in nem na Joris De Vos, na Belgian, ɛn na sɔmbɔdi we dɔn wok wit French tim dɛn, i dɔn wok wit Belgian tim dɛn, yu no, i dɔn wok na Europe wit so many ɔda tim dɛn na Europe. So SLFA tɔt am fit se wi nid dɛn kayn pɔsin dɛn ya fɔ lɛ dɛn partake, fɔ lɛ dɛn tek pat na wi nashɔnal tim bikɔs of dɛn kayn kɔmpitishɔn dɛn ya. So gayz, gud wan also fɔ SLFA fɔ dɛn muv dɛn de. Gayz, wi pleya dɛn, yu no se each of dɛn 28 pleya ya kɔmɔt frɔm di kɔmyuniti dɛn. So rayt naw, di fans ɛn di famili of dɛn pipul ya de kam sho a farewell to dɛn pipul ya bay, yu no, organizing themselves, you know, print polo, you know, paste dɛn pictures on it, you know, create banner for them and show love to them. Yu si, guys, na dis wi de pre. Lɛ Sierra Leone kɔntinyu fɔ go bifo, bikɔs ɔl dis na income generation. Bikɔs could you imagine each of dɛn players ya we de go partake na dis competition kɔmɔt frɔm a community, ɛn if dɛn go, dɛn bɛnifit. Bikɔs mi, a go tɛl una wan tin: if Leone Star go ɛn pafɔm very well, most of dɛn wi home-based players ya gɛt fɔ flay afta dis competition. Trust me, gɛt fɔ flay, gɛt fɔ mek a big contract. Ɛn we dɛn kam overseas ɔ we dɛn go na wan ɔf dɛn big teams dɛn, di income de kam na Sierra Leone, ɛn di income de go to dɛn communities dɛn we dɛn kɔmɔt. Bikɔs most of dɛm rayt naw dɔn go na dɛn communities dɛn de, go na mosque, go na di churches dɛn, tɔk to di religious pipul dɛn se, una pre fɔ wi bikɔs wi de go fɔ dɛn kayn competition dɛn ya, ɛn wi nid una sɔpɔt. So yu si, Sierra Leone, wi ɔl nid fɔ gi sɔpɔt, yu no. So di players dɛn we dɛn sho lɛk Mohamed Dumbuya, we dɛn kin kɔl Diaby, ɛn also Mustapha Dumbuya, yu no, we na mi one-time friend back days in, yu no, di tɛm we wi bin de na Kono, bikɔs in papa na bin di coach fɔ Diamond Star, we dɛn kɔl am Coach Davis, yu no. So ɔl dɛn players dɛn de, ɛn ivin Mohamed Buyaka Turay, yu no, we na di Allentown best, yu no, guys, dis na di East End best, yu no. Guys, yu no se we wi mek dɛn dɔn sho a farewell to am as well. So dis na dis wi nid, yu no, na Sierra Leone. Naw, guys, as a bin tɛl una earlier also, Musa Tombo, we na upfront, yu no, whenever i de ple wit ɛni tim, yu no wetin i kin du. Ɛn na di only man we nɔ want overseas at ɔl, at ɔl nɔt. In na Sierra Leone i want fɔ ple. Ɛn una rimɛmba, i bin gi wan prɔmis se in de ritɔn bak na Sierra Leone bikɔs i want fɔ kwalifay Sierra Leone to di African Cup of Nations. Ɛn naw Sierra Leone dɔn kwalifay ɛn i de pat ɔf di tim. So guys, ɛn yu no wetin i du? Una no se i jɔs mared recently. So wetin i tɛl in lovely wife? I se, "A prɔmis yu se a go skɔ 12 gol insay dis African Cup of Nations." 12 goals. Could you imagine? 12 goals. Yu no, dat wan, ɛn fɔ mi, a nɔ go ebul fɔ justify am. A nɔ go ebul fɔ se, oke, bɔt yu no, Musa Tombo na sɔmbɔdi we a nɔ wan lɛ sɔmbɔdi jɔs luk am so, bikɔs sɔmbɔdi we kam overseas ɛn se, "Nɔ, nɔ, nɔ, a nɔ want ya," kam wan, tu tɛm, i se, "A nɔ want ya." So dɛn kayn pipul dɛn de, una nɔ no wetin dɛn de up to ɔ wetin de wit dɛn. So if i se i de skɔ 12 goals, let's see. Okay, let's see. Bɔt ivin if Musa Tombo ebul skɔ fɔ wi af ɔf da 12 gol de, dɛn i dɔn tray, bikɔs di highest goals dɛn we dɛn dɔn skɔ na di African Cup of Nations, lɛk, yu no, di Kalusha Bwalya, di Samuel Eto'o, na only six goals. Dɛn nɔbɔdi nɔ pas 6 gol yet, oke? So, bɔt if i ivin skɔ 6 gol fɔ wi, dɛn automatically Leone Star, a tink, a nɔ no aw i de. Bɔt if yu si i de skɔ 12 goals, dɛn automatically Leone Star de win di African Cup of Nations. Dat definitely. Ɛn una no wetin Musa Tombo capable of doing. So guys, lɛ wi rally behind dis tim ɛn lɛ wi no wetin wi fɔ du. So guys, also bɔt wi fans dɛn. Yu no se wi bin dɔn de advocate se lɛ pipul bay dɛn Leone Star jersey, even though nɔ pipul we de sɛl Leone Star jersey nɔ ɛva mit mi, tɛl mi se du dat fɔ mi. Nɔ, a jɔs de du am because of the love of Sierra Leone. A bin tɔk am na sɔm ɔf mi videos dɛn, we sɔm pipul we na mi fans dɛn go bay ɛn sɛn mi dɛn pikchɔ se, "O, Super Mash, bikɔs ɔf wetin yu tɔk se, oke, lɛ wi bay, lɛ wi sho rɛkɔd fɔ se, oke, na bikɔs ɔf we Sierra Leone kwalifay fɔ African Cup of Nations, na mek a bay mi fɔs Leone Star jersey. So naw a dɔn bay ɛn luk am." So pipul dɛn snap ɛn dɛn sɛn am fɔ mi, ɛn ivin dɛn put am ɔn. Ɛn ivin wan ɔf wi anti we wi kɔl, yu no, Zainab Tight, insɛf bay in jersey ɛn insɛf dans, yu no, sho lɔv. So sɔpɔt to Leone Stars. Sierra Leoneans, na dis wi want. Bɔt du, if na bikɔs ɔf we yu wach mi video ɛn yu go bay yu Leone Star jersey, plis, a de drɔp di nɔmba we a gɛt fɔ drɔp ya. Snap ɛn sɛn mi yu pikchɔ we yu bay yu jersey, we yu wɛr yu jersey, ɔ we yu dɔn jɔs bay yu jersey. Snap ɛn sɛn am fɔ mi. So mi nɛks video, a go sho pipul dɛn se, oke, dis wan sɔmbɔdi sɛf dɔn bay. So guys, lɛ wi go out there. Ɛn if yu dɔn bay yu yon, lɛ a no na di comment section. If yu nɔ bay yet, lɛ a no wetin mek yu nɔ bay ɛn way yu nɔ bay yet. Lɛ yu also tɛl mi way. Maybe na bikɔs ɔf da tin. Wi nɔ no. Maybe bikɔs rayt naw pipul dɛn de kam fɔ kam sɔpɔt dis chanɛl. Maybe yu might nɔ no. Sɔmbɔdi kin se, oke, a kin bay fɔ tu pɔsin, a kin bay fɔ tri pɔsin. A might nɔ no. Thank you for all the support, yu no, we una dɔn gi to dis chanɛl. Bɔt plis, if yu want fɔ partake na da di giveaway we wan ɔf wi sɔpɔta wan kam fɔ kam gi yu. Jɔs kɔmɛnt. If yu na nyu sɔbskrayba, we yu sɔbskrayb, lɛk if yu mit di chanɛl, 500 ɔ 600 ɛn sɔmtin, as a se, as yu sɔbskrayb so, yu yon sɔbskrayb nɔmba, yu rayt am so dat wi go tek am. Ɔ rayt ɛnitin ɛls. Ivin yu nɔ sɔbskrayb sɛf, bɔt jɔs rayt sɔmtin so dat wi go no se yusɛf dɔn patek, yɛ, so dat wi go mek am transparent. So guys, thank you very much. Kɔntinyu fɔ layk ɛn shia mi vidio. Insay Salone, a tɛl una plɛnti tɛnki. A lɔv una ɛn una rili sho lɔv. So guys, stay tuned back until any other time we wi go prodyus vidio.